Hui, caiice bhfuil sibh tá mé an seo inis agus tá mé brandniú an Don Géibheann níl tá an litriú foghraíochta déantamach agamsa an scáil an seo agus tá mé chun é a léamh amach. So, brana seo. Géibheann le Kathleen Mud. Anmhí mé anmhíalta as na teo crasa, a bhfuil clú agus cáil mar scéibh. Crithín crínta na cuile trá le gáir, ach anis líam síos agus bratnaíam trí lathúil an grán éonric sin hall. Tugan na céit a daoine cuile lá a dhéanach ruderbé ach mé a ligan amach. Well, sin é go dtíreach agus léit amsa agus tá siúil go gabhrá sin leat agus déine mé ceann amháin eile freisin beidir cúlscarda agus má grása idir loopers agus na dáanta sin go léir tá mé chun é a dhéanamh cosúla sin. Ionach.